bulan yang lalu, saya ketemu dengan salah satu zuriat Rasulullah. Kemudian saya minta diijazahkan langsung karena dia mendapatkan ijazah dari Tarim, dari Yaman. Akhirnya saya minta supaya diijazahkan langsung. Dan alhamdulillah, saya beberapa kali mengamalkan. Dia mengatakan amalkan sampai 7 hari atau 14 hari. Kalau itu berfungsi, kau bisa ajarkan ke yang lain. Tapi kalau tidak, jangan. Alhamdulillah, saya amalkan beberapa hari dan itu ada berkahnya, makanya saya ajarkan di beberapa tempat. Engka tau lettuki anakta aja natakkutanangi makkeda maga sipa'na. Pak, iya tiasengnge sipa wedding mo berubah. Iye, talebbara sempajang sunna bani, nappa talebbara Korang. Tau koro tabilangi huruf kha-na sibawa huruf sinnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwan fillah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan, alena tomalebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami takzimi, yang mewakili Kepala Kantor Urusan Agama, yang kami muliakan dan kami takzimi, Bapak Dandim, Bapak Babinsa, Babinkamtibmas, para kepala desa yang sempat hadir, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para imam dan petugas syara, ibu-ibu majelis taklim dan seluruh tamu undangan, terkhusus kepada panitia pelaksana peringatan Maulud Nabi. Ini kalau bulan Rabiul Akhir, kita pakai istilah maulud. Kalau bulan Rabiul Awal, kita pakai istilah maulid. Kalau maulud berarti orangnya yang diperingati. Kalau maulid, waktu lahirnya yang diperingati. Makanya kalau peringatan maulid Nabi berarti peringatan waktu kelahiran Rasulullah. Itu bulannya Rabiul Awal, tanggalnya adalah 12, walaupun ada versi mengatakan 9. Harinya adalah hari Senin tahun gajah. Tapi kalau peringatan Maulud Nabi itu sampai bulan Sya'ban kalau di Afrika Selatan, karena Maulud adalah untuk Rasulullah, bukan waktunya. Jadi ya, ko makkedai iya ti di Ogie, kita tidak mengenal istilah maulid, tapi iya tu Ogie mengenal istilah mammaulu. Kenapa? Nasaba taunna memetto naperingati, tania wettu jajinna. Nah, iya. Makanya Nabitta nasaba alena bawa pammase maraja, makkedai pakkamasei lao ri sininna alang. Kita sebut dengan istilah rahmatan lil alamin. Iya ko Puang Allah Ta'ala makkedaki Rabbul Alamin, puanna sininna alangnge. Tapi yang malengngi pakkamase, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanae iperingati kehadiranna ri lebo'na tanae, nasaba iyana mancaji akkaccioreng sukku nassabari natowedding lolongeng dua leteang asalamakeng, nomoro siddi pammase, nomoro dua syafaat. Jadi dua mitu leteang asalamakeng. Nomoro siddi pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, syafaat. Iya syafaat e maddupa-dupang. Engka syafaatna Korangnge, Al-Quran bisa memberi syafaat. Yang kedua, ada syafaat karena anak perempuan. Yang ketiga, ada syafaat karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, ada syafaat orang-orang alim, para ulama, dan para waliullah, para guru-guru mulia. Jadi aja takkeda iyaro syafaat e sirupami, maddupa-dupang. Na iya ko to mammaulu, sitongenna maladdeki mamminasa, mammagi-magi nairulle lolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja tapikkiriki suruga, aja tapikkiriki neraka. Nasaba iya suruga sibawa neraka, anu hadiami nataro Puang Allah Ta'ala. Iya ko makanjai ampewe ko lino, makanja ibadae, dihadiahkan surga. Tapi narekko meloki tama dua lalenna, degaga tau tama suruga nasaba amala, de to gaga tau tama suruga nasaba ibadah-ibadahnya, tapi pammasena Puang Allah Ta'ala. Kenroi pole pammasewe, polokkui ibadae engkae ipigau. Tapi iya ko namasewi, tapi iya ko deni lolongeng pammasewe, engka mopa hakna Nabitta passalama'i umma'na yang disebut dengan syafaat. Iyanatu ampai ibadah dalam Islam itu selalu bergandengan, ada dua. Engka ibadah mutlak yang disebut dengan ibadah wajib, engka ibadah sunnah yang sandarnya kepada Rasulullah. Jadi iya ko sempajang parellue, engka sempajang sunna'na. Puasa wajie, Ramalang, engka puasa sunnah. Yang wajib itu larinya untuk rahmat Allah, nanti yang sunnah larinya ke syafaat. Jadi iyanatu ampai makkeda tau panrita, wajie harus mupigau, tapi aja muacapa ibadah sunnah. Nasaba iya ko de mulolo sokko parellue, okkopi sunnah e matu nalekko syafaat ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ibadah sunnah itu adalah hadiah untuk ale malebbina Nabitta sibawa umma'na. Jadi aja takkeda sunnah mo, aja banna ni jama. Mega to tau makkeda sunnah mo, namo de dipigau. Massempajang sunnah i, de natari panguppu, tidak membaca surah, naseng Fatihah bawanna. Atau dia tidak membaca doa iftitah. Massempajang sunnah i, de nabaca doa iftitah. Purai massempajang parellu, de nassempajang sunnah, makkeda mage, sunnah mo. Padahal, iya ko de to lolo soko sempajang parellue, syafaatna Nabitta itajang. Dengan melaksanakan ibadah sunnah, Nabitta matu mangolo ko Puang Allah Ta'ala, mengaku bahwa dia adalah umatku. Jadi makanya upasangi, tapassukku'i, yatu ampai to mammaulu, meloki macciori salompe madecenna nabitta. Nasaba iyaro nabitta, degaga waramparang nasalaiyangngi. Tapi yang Nabi tinggalkan untuk kita, aga ampe-ampe madeceng. Iya ko iyaro yulle jamaro, akhlakna nabitta, yulle pigau, maka lolongengngi asalamakeng lino lettu akhera. Maka ada tema yang diangkat panitia. Meneladani akhlak. Meloki, iya ko mabbicara akhlak i tauwe, berarti itu ke sifat. Iya ko makkedaki akhlak berarti sifat. Iya tu sifat e berubah-ubah. Biasa makanja essoe masalah ko bajai. Iya ko makkedai adab, biasa tu dena berubah. Iya ko sifat, wedding berubah. Biasa berubah sifatna te nasaba sogi. Iya wettunna kasiasi makanja mo bicaranna. Sisenna sogi, we taliwa-liwa kong kenapau. Nah, itu akhlak itu. Wettunna depa gaga jabatanna, tuli micawa mo. Atau wettunna makkampanye, magampang menre limanna, mappahalo. Leppa maneng mewai majjama tauwe. Sisenna terpilih, tattutu kacana otona. Iya. Deto gaga ko di. Iya. Jadi iya ko akhlak, wedding tu berubah. Makanya de tu nakkeda tauwe akhlak makan, akhlak tidur. Makkedami adab makan, adab tidur. Nasaba iya adab e, perbuatan langsung. Iya ko akhlak e, sifat, na iyaro sifat e maderri ladde bimbang, berubah-ubah. Iya. Iya mato essoe makanja menerima salah-salah situ ko bajai. Iyanaro melo ipattette to millau doang lao ri Puang Allah Taala, mammagi-magi nerulle macciori ampena nabitta. To mammaulu makkuae namo de namega yala, yang penting engka wedding yala. Aja na iyaro bawang sokkoe tuli laingili. Barakka'na iyaro. Tapi ada ilmu yang harus kita ambil supaya de nacappu. De namawari, iyanaro nakkeda gurutta, boko temmawari untuk moloiwi esso ajancengenna Puang Allah Taala. Yang ada kita bawa ke sini itu adalah sedekah. Man asdaqa dirhanan fakada sababan li qiraati maulidin nabi la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Na nigi-nigi tau mappassu passidekka, fakada sababan li qiraati maulidin nabi, iya nassabari naibaca sejarahna nabitta, nairampe kissana nabitta, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Maka iya tu tauwe de namate, de nasalai lino, kecuali dia dalam keadaan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu ampai ko mammaulu i tauwe, assidekkaki. Engka kampong okko Sulawesi Selatan. Iya ko mammaulu i tauwe, iyaro tau laowe mammaulu bawa pante dua. Ciddi nabberenna sidekkang, ciddi nabawa rewe. Untuk mala barakka, iyanaro yaseng to massidekka supaya engka wedding nalolongeng tauwe, na wedding nacappakiki deceng. Iyo pu idi degaga ibawa. Laomi mala. Wedding iruba iyaro. Iye. Jadi sininna tau laowe mammaulu abbicca pantengngi, pagenna i dua. Jadi ciddi tapasiselei atau ciddi na tabawa, tapasiselei okko sideppeta. Jadi pada bawaki panteng, tapasiselei, tasidekkaiwi tauwe anutta, nappa nasidekkai tokki, silele barakka yasenna. Nah, iya, de nagaga pantenna. Nah. Makanja ko makkiro mauli kecamatangnge, Pak Camat. Suro manengngi wicca panteng. Magai nasaba makkedai man asdaqa dirhanan, nigi-nigi tau massidekka namo mani siddi dirham, fakada sababan li qiraati maulidin nabi, nassabari naibaca, nibicara kissana nabitta, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah, maka iyatu tauwe de nasalai lino kecuali namaseiwi Puang Allah Ta'ala. Jadi iyanatu ampai tau matoatta riolo engka yaseng mauli kampong, mauli bola dari rumah ke rumah. Mammaulu okko bolana, mammulani tadde makkokoe. Magai, saya baca di dalam satu kitab bahwa siapa yang membaca Maulidul Barzanji di rumahnya sekali saja dalam 1 tahun, maka iya tu bolae de nanrei api gangka sitaung mangoloe. Iyanaro ampai tomatoatta riolo, narekko engka gaga mena pigau, pasti mabbarasanji. Lette bola barui, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. De nenre, nasuroi Pu Imang menre ko rotona, okki rotoe mabbarasanji. Makkeda engka ga dallelena, engka haddesa'na. Demi nakkeda Nabitta, abbarasanji ko otomu. Makkedami Nabitta, siapa yang paling mencintai, lebih mencintai dirinya daripada aku, maka orang itu belum sempurna imannya. Itu hadis Bukhari. Jadi, iyako engka tau lebbi napoji mopi alena, lebbi napoji waramparanna, naiya pappojinna lao ri Nabitta, maka iya tu tauwe, depa nasukku teppa'na. Mitaui tau matoatta riolo, mitaui tau panritae, narekko engka bolana baru, naenreki lebbi napoji bolana naiya Nabitta, nassabari makkeda, aja muenreki bolamu, narekko depa mupura murampe Nabitta ko tilalenna. Aja muenreki oto barummu, narekko depa napura murampe asenna Nabitta ko tilalenna. Makanya iya tu barasanjie addampe-dampe lao ri Nabitta sibawa salawa nennia paddoangengngi lalenna, sehingga nasuroi imangnge mabbarasanji okko otona. Tania bid'ah, tapi amalan supaya weddingngi membuktikan bahwa lebbi upojiwi Nabitta naiya agagae welliewe. Tapi mesti ipahangngi. Aja na to mabbarasanji bawang. De nirisseng kada, oh, makkiro akkattana. Jadi aja lagi, mahakekaki, iya lalo orang tua kita dulu, ulama dulu begitu. Aja muanre agagae narekko de napura baca salawa. Jadi namo engka manu pura inasu, napalennai, nangka anana melo jeppui, nabampa limanna. Heh, depa napura ibaca. Nah, biasa begitu. Aja naseng jolo monre, depa napura baca. Magai, mitaui narekko nanrei anakna, na depa napura baca salawa lao ri Nabitta. Tapi iyako pura baca salawa, makkeda mabbarakka iya tu naanrei, insya Allah malemma ipodang, malomo ipodang wija-wijae, malomo ananae, laipattuju lokko decengnge, nasaba magai, manrei barakka. Tapi iyako dena nabbarakka, marejjing. Mabbalui nalangga balena. Makkeda magi je nanae namaka kaddo, napekko calana assele palangga. Mattimbangi kurang. Banyak. Jadi, iyatu sitongenna wija-wijae, iyako mabbarakkamui anrena, insya Allah. Malomoi podang ada, keluarga juga begitu. Makanya sebenarnya yang paling harus dijaga dalam kehidupan ini sekarang, anrena wija-wijae, iyaro tama ko watakkalena. Makanya ada itu ceramahku yang sering orang upload. Makkedaka, iyaro idi cale'e, dena marigaga massidekkaki. Aja tamasekke, assidekkaki, wedding setiap hari massidekka, tapi aja tassogo. Cukup sedekah. Sedekah diperintahkan, sogok yang diharamkan. Maka pekko yaseng, loki sidekkai tauwe, tabawangi aga-aga, tapodangi, engka hajjakku meloka mancaji anggota dewan, tabe engka passidekkaku e, millau tulunga, tillau doangenga. Aja takkeda millau tulunga, tacobloska. Millau tulunga, tillau doangenga, mammagi-magi paddoangetta, nawedding itarima, nassabari napasiruntui Puang Allah Ta'ala minasakku. Itu aja. Magi Nabitta makkeda, siapa yang bersedekah kepada tujuh orang miskin di hari Jumat, maka orang itu bisa mengalahkan 40 ulama ketika dia berdoa. Jadi, iyako Jumai sappani tau kasiasi tasidakkaiwi, tapi ajani tarigambara. Ajani ale kartu nama. Cukup sedekah saja. Jaji de to tu naiya manenna pabbere passogo. Iyami ko makkeda engka muala, engka gambarakku e, cobloska matu. Ah, itu yang jadi masalah. Tapi de namadosa. Iya. Iya, ko engka tau isogo, tau massogo, siba tau isogo, pada-pada tu de namadosa. Engka kamami coba-coba, ita coba ni. Pak de to namadosa tu, Pak. Iya. Iya, ko engka ustaz makkeda madosa ite ko isogo, saya mengatakan tidak. Degaga hadde paui makkeda iya tau sogo, siba tau massogo, madosa. Makkedami haddese'e, "Ar-ra'si wal murtasi finnar." Tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. De'na madosa. Pada-pada ni tama ranaka. Apa iya ko madosai, wedding toba. Makanya hadis itu menyebut di akhirnya finnar. Jangan sampai orang permainkan, karena ini persoalan negara. Mega tau pusing, nasekkeda kegani je ipile, Ustaz. Makkedaka iya, iyamitu tau pusing yang tidak istikharah. Coba gare sempajang sunna istikharah ki minta petunjuk, de tapusing. Nasaba Puang Allah Ta'ala jellokengngi kega wedding mappedeceng. Iya ko idi mi malasa uluki. Makanya gampang, namo siratu lao bolata, tapodammoi, makkeda taroka jolo minta petunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Itu orang Islam. Iyami ko makkedai, "Insya Allah, mudah-mudahan." Ai, tau depa gakkatenniangenna itu. Iya. Kuncinya satu, setiap langkah yang kita mau lakukan, Nabi sudah contohkan. Tidak ada orang yang menyesal, kata Nabi, yang melakukan istikharah. De gaga. Makkeda istikharah pekko sicarana, Ustaz, de je upahangi. Yasengnge istikharah maega rupanna. Engka istikharah bil Quran, Quran ibukkareng. Engka to istikharah bis shalah, to massempajang dua rakaat sempajang sunnah. Sempajang sunnah istikharah senna. Engka to menggabungkan kedua-duanya. To massempajang sunnah dua rakaat, rakaat pertama pura baca Fatihah, ibaca ayat kursi. Rakaat kedua, sesudah baca Fatihah, ibaca Qul Huwallahu katellu. Nappa ilebba Korangnge bagian tenga-tenga. Nappa isappa huruf sin dengan huruf kha. Kemudian dihitung. Iya ko megai huruf sinnya, aja tapile iyaro. Tapi ya kalau huruf kha-nya yang banyak, itulah yang menjadi baik. Karena sin itu tanda syar, kemudian kha itu adalah khair. Iya. Iyana riaseng menggabungkan dua istikharah itu dalam kitab hikmah. Engka tau lettuki anakta, aja natakkutanangi makkeda maga sipa'na. Pak, iyatu yasengnge sipa wedding mo berubah. Iye, talebbara sempajang sunna banni, nappa talebbara Korang. Tau koro tabilangi huruf kha-na sibawa huruf sinnya di dua halaman itu. Iya ko pada-padai eganna, berarti seimbang tu. Iya ko megai kha-nya, khairnya, berarti itu bagus. Sininna anu melo ijama itu yang langsung. Itu istikharah. Apa biasa ko to massempajang sunna dari semakkeda patunjuk aga je ro pole. Makanya di dalam kitab-kitab hikmah, kata panritata malengi petunjuk, begini caranya menghitung. Menggabungkan sholat dengan istikharah bil Quran. Itu. Nah, engka to istikharah bil Quran langsung, de to massempajang. To majjenne bami to mala Quran, nappa ikiringa Fatihah Nabitta. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Nappa ikiringa Fatihah sininna wallie, sininna malaika, ila jami'il anbiya'i wal mursalin was syuhada was sholihin wal malaikatil muqarrabin wa kulluhum awliya Allah fis sama fil ardi fil bahr. Al-Fatihah. Nappa ikiringa Fatihah indo'ta, nappa ambo'ta. Nappa ibuka secara acak. Baru sebelah kiri dihitung tujuh baris ke bawah. Baris kedelapan langsung dibaca. Tania tujuh ayat, tujuh baris. Baris kedelapan, iya ko membicarakan tentang kebaikan, makanja iya tu. Tapi iya ko neraka, neraka, narampe itu masalah. Itu yang pintas. Iya ko demo patapahangi de nabisseng. Saya kasih ilmunya langsung. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta sitongenna, setiap hari kita kirimkan salam. Setiap hari juga esso-esso to ikiringang salawat. Tapi kadang tidak seimbang. Seimbangkangi, Pak. Kiringangi bere selleng Nabitta, takiringeng toi salawat. Makanya itu ustaz ko maccarame makkeda mari kita mengirimkan salam dan salawat. Sisala, iya ko bere selleng takiringangi Nabitta, tabere sellengi Nabitta, supaya sisumpungi Nabitta. Iya ko salawat, lolongengi paddoangeng pole ko malaikae, pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, lolongeng tokki syafaat pole ko Nabitta. Tapi iya ko meki sisumpung Nabitta, takiringeng bere selleng, tania salawat. Iya ko salawat makkedaki Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu ya salawat. Tapi iya ko selleng, assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barru. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Itu yang disebut dengan salam. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiring mabbere selleng, pasti aku menjawabnya. Karena aku mendengar. Untuk salawat, ada malaikat yang melapor. Jadi, iya ko takiringengngi salawat Nabitta, makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," mallaporo iyaro malaika'e. Kada, "Ya Rasulullah, fulan bin fulan." Nateppu asenna ambo'ta. Yanu ana'na Yanu massalawa lokko riko ya Rasulullah. Itu dilapor oleh malaikat. Tapi kega wettu nalaporo malaika'e? Malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, dan malam Sabtu, dan malam Ahad. Tapi kalau malam Jumat, makkedai Nabitta, malaikat tidak melapor karena saya langsung yang mendengarkan salawatnya umatku. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta pegaiwi massalawa ko wenni Jumai, apa tania malaika'e lapor, Nabitta memetto langsung mangkalingai narekko massalawaki ko wenni Jumai. Maka Rasulullah mengatakan, siapa yang membaca salawat, mengirimkan salawat kepadaku 100 kali setiap malam Jumat, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Jadi, iya ko wenni Juma ya salawat. Kada kega salawat ibaca, idi mani bawang, kega mamponjo ta, kega magampa tabaca. Tapi salawat paling makanja, paling makanja, Nabitta makkeda iya. Paling sukku, kega salawat Ibrahimiyah. Itu yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim. Kega salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Siapa yang membaca tiga kali berturut-turut kemudian berdoa, maka Allah akan mengijabah doanya. Iyaro ibaca akkatellu ko to melo-melo doang. Iya ko makkedaki malampe ladde'i, cukup pakai Ismul A'zam. Langsung minta, "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai', rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Nappaki millau doang. Apa lagi? Bebas. Itu Ismul A'zam. Atau sekalian, engka ko haddese'e, makkeda Nabitta, siapa yang mengawali doanya dengan membaca surah Al-Ikhlas, maka Allah akan mengijabah doanya. Jadi, ko to melo millau doang, ipammulai surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu. Tapalami ro to? Alhamdulillah. Wasengnge de tapalai mate bawang. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta, Bapak Ibu sekalian, barakka'na Nabitta, nasaba nillau memetti okko yolona Puang Allah Ta'ala. Passalamakengnga ummakku, Puang, talengngi keistimewaan dibanding dengan umat-umat Nabi terdahulu. Weh, istimewa ladde. Iyanatu ampai iya ko engkai hadere okko lalenna masigi e tama ranaka e macilaka tongeng. Walaupun maulid ini, Pak, ada yang tidak bermaulid. Jadi sengko ki penra mammaulu maneng mopa kapang tau. Engka tona kapang pabid'ai maulid e ko. Ada. Iya, alhamdulillah. Iya. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko deceng ipigau tu mega tantanganna. Mega tu mangga'i maulid adalah bid'ah. Maulid itu, Pak, Bu, tidak ada hukumnya. Jadi aja takkeda bid'ah, degaga hukumna. Maulid, maulud itu takbir. Dega hukumna. Kapan dihukumi? Ketika dilaksanakan. Aga ipigau ilalenna. Pada ya, ini gelas. Degaga hukumna. Aga hukumna kaca? Tidak ada. Tapi ketika dia dipakai minum ketika berbuka puasa, dia menjadi sunnah. Tapi ya ku ipake minum minuman keras, maka dia menjadi haram. Itu karena fungsinya. HP, aga fungsina, aga hukumna HP? Tidak ada. Handphone, ya dibuat. Aga hukumna? Degaga. Tapi ya ku ipake mangkalinga ceramah, ipake mengaji, ipake belajar agama, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Tapi ya ku ipake massobis, pake masselingkuh, pake mattiktok goyang-goyang, maka dia bisa menjadi haram karena fungsinya. Sama, maulid, maulud tidak ada hukumnya. Tapi narekko ipigaui, kemudian kita melaksanakan sedekah, silaturahmi, mendengarkan ceramah, kemudian bersalawat, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Tapi ya ko mallagai anre tauwe, melempar-lempar makanan, sama yang dilakukan oleh Syiah Rafidah, berjoget-joget di dalam masjid, maka dia menjadi haram. Jadi fungsinna mi. Maccani panitia e, dena napatetto bura. Engka mopa di? Ah, iya. Setiap maulid itu ada simbolnya. Jadi ero tomatoatta riolo matanre pahanna, pi madodo sikolana. Iyako tau matanre pahanna na madodo sikolana, appejeppuanna tu makanja. Tapi iyako tau madodo pahanna na matanre sikolana, tuli sappami tu salanna tauwe. Cede-cede mapprotes. Bangitai naseng asyhadu, asyhadu, padahal de nalo massempajang. Jadi sisala tu. Iyako tau matanre pahanna, tuli napakkalu lao atau tu agaga. De namagampang mappasala. Tapi iyako tau matanre sikolana na madodo pahanna, bahaya tu, de nulle mewa. Apa pendapatna mi banna setuju. Ini yang banyak sekarang. Makanya hati-hati dengan media sosial, apalagi makkokkoe. Semua orang pintar komentar, Pak. Saya itu ndak berani komentar kalau bukan saya tahu betul masalahnya. Makanya kata makkokkoe, Pak, tukang batu bicara tentang politik. Iya, anak SMA protes profesor. Banyak. Mega makkokkoe. Gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab mengeluarkan tafsir fatwa, langsung diprotes oleh anak SMA. Padahal doktor tafsir, profesor di bidang agama. Iyana mega makkokkoe apa? Iyana ampai masussa kehidupannya makkokkoe nasaba jago maneng te makkomentar, tapi de kami najama. Okko masigi e maderri makkoto tu. Makai ke pendapat. Tapi okko majjama itu tak de maneng. Panitia masigi e na malasa ulu. Iya. Makanya cidi ba kuncina ko meloki ko amangi, Pak. Sipa'na Nabitta Ta'ala, cidi bawang. Yassir wala tu'assir, kata Nabi. Mudahkan dan jangan persulit. Lomoiyangi padammu rupa tau, namaseiko Puang Allah Ta'ala. Mudahkan. Pejabat mudahkan, imam mudahkan, ustaz mudahkan. Gampang talengi lomoiya tau ya. Islam ini tidak ada beban. Dia ko agamae, Pak, tidak diberatkan. La ikraha fid din. Makanya itu agamae, Pak, maringa betul. Magai, Nabitta pakkamase luar biasa. Iyatu ampai Nabitta onro ciana ko isalahkangi agamae, iya ko to mancaji imam, natteni malampe bacana. Nabitta batasi. Magai, nasaba iyaro tollai mabbere jama tau mega rupanna, engka tau mapeddi uttuna, engka tau mapeddi lakka, engka tau mapeddi wettang, engka tau magai ga rupanna. Engka tau purapi majjenne nappa melo tene. Iye, maega rupanna. Makanya ero imangnge tapahangi makkeda aja no ukuranmu mala ukuran. Nabi mengatakan kalau jadi imam pendekkan bacaan. Karena ada orang yang terbebani dengan itu. Engka tau leppami kasi massempajang. Engka to tau engka anakna ko to engka urusanna. Banyak. Engka tau melo lao makkamaja inreng, engka to tau melo massinga, banyak macamnya. Maka jangan sampai agama yang disalahkan. Nabitta, malampe ladde kammai bacamu, namasussa nasedding najama sempajangnge sehingga agama ini menjadi beban. Itu Rasulullah tidak inginkan itu. Makanya ko imangi, tapaponcoki bacata. Mega apa tu ya ko imangi nappai lago. Puang, maka lampe rate-rate, sisenna massempajang cadidi, na atai na nabaca. Iya. Makkeda siaga ukuranna yasengnge maponco ko agamae, 30 ayat. Iya riaseng maponco. Yopi diasengnge maponco, tellu ayat. Iya, 30 ayat, nappa yaseng maponco. Iya ko 40 ayat, lao tengah, 60 sampai 70 ayat, itu yang agak panjang. Siaga ayat idi ko to massempajang? Iya. Iya. Jadi, Pu Imang, aja tasussai makmutta. Aja na malampe bacae. Iya ko wettu boloi, aja na to metta suju. Iya. Taladda. Dari situlah sehingga kenapa dalam sholat itu ketika tokkonni imangnge, de topa nato asalaiang asenna, kecuali ketinggalan dua rukun sampai tiga rukun. Jadi wedding mopa rokoki, tokkonni imangnge roko mopi di, menikmati dulu ruku. Nappaki tokko matu, lebbi remmui imunrinna imangnge yola daripada yolona. Pak mega to tu tau depa natokkong imangnge natokko. Sujud ni depa nappai makkeda imangnge Allah, engka dilettu yawa. Mega, tapi de to gaga ko mai. Iya pabbere jama makkoe tu makkedai Nabitta, "Okkui naraka ipatokko matu." Jadi de nako suruga. Okkui naraka. Isellei ulunna, ulu olokolo. Diganti kepalanya dengan kepala binatang. Okki dalenna naraka ipatokkong, itolai topa ulunna ulu olokolo. Tau meddangi imangnge roko, meddangi imangnge suju, meddangi imangnge makkedde. Iyanatu ampai ko mabbere sellengngi imangnge lao atau, aja lalo tabbere sellengngi idi. Magai, nasaba kapa mabbere sellengngi, talaiyolongi tu imangnge. Jadi mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau idi makmungnge. Tapahani? Aja lalo nakkeda imangnge, "Assalamualaikum," maccio toni, talaiyolongi tu asenna. Jadi purapi mabbere selleng lao abio, nappaki idi mabbere selleng lao atau. Makanya ballaga itu mabbere selleng lao abio pi imangnge nappa makkeda alena, "Assalamualaikum warahmatullah." Itu mesti dipahami. Itu okko agamae, Pak, taratoro. Mega apa tu tau nappai giling imangnge, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Depa nalao kiri imangnge engka ditudang imonri. Iya. Jangan langsung merubah posisi duduk. Attudang mattahiyya moki jolo, engka sikkiri ibaca. Supaya magai, yaddampengi dosa laleng sempajang. Iya. Itu barakka. Iya aja na to masija je salai masigi e. Makanya engka tu ilmu yasengnge ilmu hikmah. Makkedai to panrita riolo, aja musalai masigi e ko pusa mopo supaya de napusai ko jama-jamang. Kega yaseng, purapi massempajang sunna Isra, nappa tasalai masigi e. Nopi manu e pole accekkengenna. Pak, menre'ni tu malaeka'e langi'e. Jadi, iya tu malaeka'e jagae ko wenni siba jagae ko essoi, siruntu'i ko subui. Ennopi tu manu'e, menre'ni tu malaeka'e. Jaji, makanja tu ukuranna, iya tu manu'e de tu nano ko tanae, narekko de napita tanae, de nano. Masieppi nappa no, magai. Ita toni gare manu'e, de namasessa nalolongeng dalle'na. Nah, iyanaro nala kale baraka tau panrita, makkeda iya tu manu'e nasaba mita malaeka, natajengngi menre'na malaeka'e nappa no alena. Makkoto tu ko rewengngi, menre maccekkeng sebelum mapettang. Magai, malomo naurusu dalle. Iya nengka tau mapettang mopi naluppa nanno tadde niai marejji tu. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, aja musalai masigi ko pusa mopo napusaiko jama-jamang. De tu gaga melo jama-jamammu mattuju. Nah, namakapoi ga pappasa makkokko apa depi depa nano passempajang subuh najokka. Tapi de to gaga ko Penrang, de gaga, de gaga. Maega? Oh, pallallu dalle iya tu. Iya tu dalle e, Bu, aja na naakkalengngi pakeangngi. Apa kene akkaleng pa tauwe ni yale dalle, de naga dalle na sapingnge, apa sapingnge de akkalenna. To? De to tu na iya manenna jama-jamangnge padae na jamae tauwe pada-pada te berhasil. Sama pekerjaan belum tentu senasib. Pada-padaki lao jala, pada-padaki lao mammeng, pada-pada pappakinanre mengnge, tapi engka tau mega nala, engka tau degaga nala. Iyasengnge dalle Puang Allah Ta'ala pattentui. Iya idi millau doammi to berusaha. Makanya Puang Allah Ta'ala dua nasurongngi, berusaha ko millau doang. Aja na naiko rekengngi, iya pahitungakko. Iyopo idi, depa to majjama, depa to millau doang to maddekeng. Tenna malasa ulu, apa tennia jamanna najama. Makkedai Puang Allah Ta'ala, urusakku ji, iya tu murusu. Nah. Jadi, iya kongka aga-aga melo ijama, aja taddeke jolo. Istiharakan, selesai itu berdoa, nappaki berusaha. Puang Allah Ta'ala pattentui, nasaba iya dalle e pura napattentu nappaki jaji. Engka topa malaeka isuro bagei, de namuki sala bage. Jadi, iya kongka tallo mabbalu na de natarala, makkadami tu seko memettomi ro pappedalle'na Puang Allah Ta'ala untuk aleku iya essoe. De namasussa. Iyopo iko to mabbalu na cia tarala, tappa to makkada, "Ai, pura memeng je mammiccu na bali balu ko koe." Engka sida baca koe. Malasa memengngi. Naita memeng, pura memengngi naseng nakarawang na, pura memengngi magguru-guru, kolemi ro tae mabbalanca, ai, pura je nabacai. Au, malasa iya tu. De to gaga ko Penrang makkoro? Ha? Mega? Tau malasati iya tu. Iya. Iya. Iya tu lasati bahaya ladde. Iya tu makkasolang. Iya tona tu namasija matoa tauwe, ko tuli malasati. Iya tona tu papole lasa makaega. Apa iya naita-itai madeceng, tetap malasa. Iya, mapposting itai, "Alhamdulillah, hari ini kita ditraktir oleh Letting makan bebek." Wah, langsung aja, melo siati yaceng. Tennia tauwe melo yaceng, iko malasati, apa de nioli ko manre. Iya. Lawi tauwe umrah, mattawapa i, pura mattawapa, mappoto-poto, napenre, alhamdulillah, selesai tawaf. Naseppia, napita-pita siaro. De napita-pitangi tauwe. Iko mapeddi ati, de gadimu pake jokka. Sitongenna komiro monro lah. Saya, Pak, melli oto tau ega seppia, nacicil mi atu. Magi je ko nacicil, na ternyata itu isuro wajai. Gere. Makkoga? Iyanatu ampai tasawuf itu kembali ke diri. Iya nengka tau beribadah tuli amala nasappa, berarti ahli passarea. Tapi iya ko engka tau beribadah, dia selalu mencari bagaimana caranya supaya simple, supaya bisa khusyuk, maka itu pattareka. Tapi narekko engka tau sappa apa hikmahnya, berarti itu ahli hikmah. Tapi narekko engka tau mempelajari dirinya, maka itu adalah ahli ma'rifat. Jaji de nengka nakkita lokko tauwe, tuli rewe lokkomi alena. Nah, iyanatu ampai ko tasawuf ya gurui selalu kebalikannya. Kegai syukuruki liwasengnge atau essoe? Makkeda to panritae, yang disyukuri adalah lapar, karena tidak nikmat makanan kalau tidak lapar orang. Messoni gare nappa manre tenna majami anre. Anreni gare tellu penne nappa ki aleng nanre tenna de na malunra e. Tapi iya ko maliwaseng laddaki, namo peco ladammi malunra to. Berarti yang nikmat yang harus disyukuri adalah lapar. Karena lapar, nikmat itu datang. Iyanatu ampe ko tasawuf e de gaga bab masekke. Iko engka tau makkeda sekke payano. Ih, de. Dalam tasawuf itu tidak ada bab kikir, yang ada bab tamak. Jadi ko engka tau makkeda masekke ko, tapodangi makkeda iko magala millau. Iya. De'ga masekke. Nasaba magai, di tasawuf itu tidak ada bab kikir. Magai. Nasaba rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan. De'gaga tau kurang dalle. Genna'mi nalebbi. Jaji aja namillau. Na kada-kada sekke payanu, kada iko magala millau, aja nagare millau, tanda de' namasekke. Iya. Makanya ulama kita dari dulu begitu. Alemu je muparessa, aja na tauwe. Iya ko muparessani alemu, de' na tu ga susah. Makkeda iya nengka tau menre dalle na majapa peneddingnge, berarti iya je malasa iya. Makkiro, iya nengka tau mita deceng na idi masussa, makkeda malasa ka haji iya. Taparessai aleta. Aja tu makkeda engka tu anak naseda meladde payanu. Itu maka jampa. Apa tuli tauwe minita, nappa de' nitai alena. De' to gaga ko di? Iya. Oh. Mega to. Ibu-ibu, tapakanjaki, Bu, insyaallah, iya ko makanjai sempajatta, makanjai puasata, tajagaiwi pallawangenna timutta siba pallawangenna patta. To? Tessamo? Iya, pallawangenna duae pang, sibawa pallawangenna duae timu, lillah sibawa anu. Jagaiwi, nappa tapakanjaki akhlakta lokko lakkaitta, idi mani matu pittei, kega babanna suruga meto lattama. Iya. Pakanjaki, Bu. Iyatu ampai aroanewe ciddimi lakkainna, de' nawedding dua. Nasaba magai? Supaya de' namasussa untuk mengabdi kepada suaminya. Iya aroanewe wedding mega bainena. Wedding, tapi makkunrai de' nawedding mega lakkainna. Iya. Ilomoiyangngi. Apa iya idi makkunraiye pengabdiatta luar biasa. Meki tama suruga, idi meni matu pittei. Tapi tapakanjaki akhlakta. Kasih sayang kepada suami. Supaya mabbarakka itu tuangetta. Aja na tuli to mannoko. Tapi engka toje tu lakkai makanja inoko. Tuli mappakereng-kereng. Tapi iya nasabbara makkunraiye, tarimai, kemudian dia ikhlaskan betul menjaga anak-anaknya, menjaga rumah tangganya, insya Allah. Apalagi ko idi nassabari lete dalle, idi massappa dalle, na engka pole, barakka loppo iyatu. Yang penting seizin suami. Makanya hati-hati ki, Bu, tajagaiwi lakkaitta. Insya Allah. Ya ko tulle jagai sempajangnge, jagai puasae, ya ronnae, sirie tajagai, lakkaitta tapakanjaki akhlakta, mario nabitta. Nariporio rennu ki ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat setiap malam bertasbih. De nappettu malaika ko langi'e mattasebbe, millau addampengengngi okki olona Puang Allah Ta'ala. Yopomi makkunraiye sesa okko meroi. Iya nengka masalahna tappa tama Facebook. Tappa naoki bikin status, "Aku menyesal. Ternyata kau begitu. Seandainya ku tahu memang dari dulu, tidak bakalan." Padahal eppani anakna. Nappa mala gambara lope-lope pecah. Naisseng maneng tauwe. Padahal masalahnya masalah pribadi. Pertama ko Facebook e, siddi lino tau missengi masalahna. Nabaca dudae. Langsung bikin komentar, "Sabar, say." Iya namancaji lasa. Iya. Facebook tidak ada urusan di situ. Silahkan bisa membuka-buka, degaga penyelesaian okko tu Facebook. Engka ga penyelesaian? Degaga. Lau tantangi ko meki mitai. Akibuaki status matu ko pura assara. Mohon sahabat FB, saya punya utang 300.000, mendesak mau dibayar. Adakah yang bisa bantu? Pasti yawana, degaga millau nomor rekening. Aga pale, makkedani up, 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 up. Up maneng. Iya. Jadi aja na, degaga solusi okko tu. Alaki wae jenne, Salat dua rakaat, di sujud terakhir kita memohon kepada Allah. Pak, iyatu rumah tanggae pasti ada masalahnya. Deko engka tau siallebinengeng de nengka nappangewang aja tamateppe. Kecuali tau bebe na tau taru di memang. Selama orang normal de gaga, tette engka. Nama ustaz, itu istri saya ada, tanah ini gare, maka dari itu kan mappangewang ustaz si ibu. Iya. Pasti ada masalah dalam kehidupan. Degaga tau dega masalahna, Pak Desa makkoto, Pak Camat makkoto, degaga. Pasti ada masalah. Makanya kita harus tahu, makkeda iyaro yasengnge rumah tangga itu adalah pasti ada ujian. Tapi magai, upasangi. Iyako kehidupangnge, Pak Bu, pura nataroangengngi Puang Allah Ta'ala. Narekko sabbaraki, insya Allah barakka loppo. Tapi engka paddoangenna tu, banyak membaca surah Al-Insyirah. Upasengngi ko puraki massempajang parellu, Pak Bu, tapatadangngi lima atautta okko wettatta sebelah kiri, ibu jari agak didorong sedikit ke atas. Nappa ibaca Alam Nasrah akkatellu, Qul Huwallahu akkatellu, nappa ibaca Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, Rabbi yassir wa la tuassir, ibaca akkatellu. Nappa ileppesseng. Aga barakka'na? Nomoro siddi, iyako engka masalah tahadapi, tauwe murusukeng, naselesai. Tennia idi manrasa-rasa. Yang kedua, malomo maneng yoloi engka masalah. Yang ketiga, anak-anakmu tidak akan fakir. Iya. Malomo bacana. Al-Insyirah, Alam Nasrah. Surah Al-Ikhlas. Iyanatu naseng tau panritae, patemmakengngi korang alemu, tungke-tungke puramu massempajang. Magampang. To? Jadi tapurana, kega wettu dibaca, Pak Ustaz? Sebelum massempajang sunnah. Iyako purani doa bersama sibawa imang, sebelum makkeddeki, tapatadangi limatta. Okko wettatta sebelah kiri, tangan kanan dipake. Itu pas di dekat jantung. Indo lima isorongi cedde menre, nappa ibaca. Barakka'na iyatu, nalomoiyangngi Puang Allah Ta'ala urusatta. Terutama kalau pejabat, terutama yang sering berhadapan dengan masalah-masalah, tasuroi pake iyaro, insya Allah. Iya kongka, pasti dimudahkan. Tette engka jalan keluar nalengi Puang Allah Ta'ala dan itu dimudahkan. Itu barakka'na. Anak-anak massikola, engka pekerjaan, mahonorki, taamalkangi matteru. Orang yang mengamalkan surah Al-Insyirah ini tidak akan turun, pasti selalu diangkat karirnya. Kecuali engka hak, aga senna, pantanganna tapi gau. Dalle'e makkoto, namo pekko bateta makkareso, narekko ipigau'i pantanganna, marekka to tu dalle. Nah. Ega rekkaki dalle'e, nomoro siddi, jakka ipakewe, jakka polo, isinna. Menggunakan sisir yang sudah patah giginya, itu napunrui dalle. Biasa engka ko bola jakka polo isinna. Ah, aja natapake. Yang kedua, pakaian yang dipakai itu pakaian robek, sobek. Wajujue sobek, salara'e nipake. Itu napunrui dalle. Naiya anak mudae makkokkoe baru sulara'na nasobek. Iya. Celana robek. Makana mega anak dara de nalaku. Tuli massulara sobek. Nabitta itu menjahit pakaiannya sendiri. Narekko engka sabbo, makanya tomatoa riolo, iya ko engka gaga sabbo natea ladde, piri reppa engka mabbana, aja lalo monrewina. Magai? Karena itu menghalangi rezeki. De nakkeda iye mattangangi anre nareppa napolo matu, de, nasaba dalle'e napunrui. Iya. Nangka maneng tu manreki, aja na to majjulekka mala gaga. Engka manu okko yolota, engka bale mabela, ya julekka iyaro, mattekka limae malai, pada eskavator e limanna. Iya. Makana ko engka tau mala anre napalliwangi limanna, iyatu tauwe nurusu padalle'na nappa wedding pole. Tapi iya kokkoemi yolona nala, tauwe murusukengngi dalle'na. Iyanatu nakkeda pemmali yajjulekkai anrewe. Iya, itu masuk dalam ilmu hikmah. Kemana tu, Pak? De nawedding to masserring okko bolae ko wenni, maka de te pemmali, nasaba malaikat rahmat itu akan meninggalkan rumah. Yaitu ampai ko to tama bolae, dalam Quran surah An-Nur ayat 61 itu kita diperintahkan mensalami diri dan makhluk yang ada di situ. Yang soleh, aga ibaca ko to tama bolae, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Nappa ibaca qul huwallahu katellu, supaya iya tu wija-wija monroe okko tu madeceng pakkalinonna. Tabaca mui ro ko tama ki bolata. Makkeda bawang. Iya. Abbere sellengngi supaya de natama jingnge. Apa iya tu bere sellengnge menutup pintu jin. Makanya tomatoatta riolo makkibbuai lego-lego teras. Iya ko to pole jokka aja na to langsung tama, leppangi jolo tudang karena kadang ada makhluk yang ikut itu. Ah, tudangi cinampa, nappaki mattama atau mabbere selleng. Nappa ibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," supaya iyaro jingnge keluar dari rumah. Iyanatu ampai yatte-atte masserring ko wenni. Itu makkedai pemmali. Isemmesengnge pemmali. Yasengnge pemmali larangan dalam ilmu hikmah. Iya ko mupigau'i de mumadosa, tapi napengaruhi kehidupan linomu. Itu namanya ilmu hikmah. Makkunrai ko majjello i de nawedding makkoe, itu pakai ibu jarinya. Karena dikhawatirkan kalau dia marah, najello i anakna tembus dengan kalbunya. Karena ibu itu terbuka pintu langit ketika dia memohon. Makanya bahaya. Iyanatu ampai pakai ibu jari supaya dia menjadi doa. Manrei makkunraie de to nawedding nabukka timunna. Iya ko makkemai, timpui nabukka, iya ko makkemai natutu timunna supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makkunru tongeng. Makkeda iya tu makkunraie timu ri ase'na, sirap sibawai timu ri awana. Iya ko manrei naparapai timunna, rapa to tu timu ri awana. Makkiro maksudna. Tapahanni? Iya ko de mopa tapahangi makkunru tongeng. Meloni tette rua. Oh, mate iyaro Pak Haji. Sila kadena melo tette rua. Ah, kemudian iyarona ale malebbina Nabitta, iyanaro sipa'na tala. Lakkaiye aja tasussai baineta. Aja tasuroi maccanne de talengngi di balanca. Alengngi makkunraie nalena makkatenni die, mabbarakka tu. Melopi pake nappa tillau. Aja takkada yang penting ka di balancana, itu makkunrai engka alasanna. Namo engka di balanca nakkatenni ko dega saldona tuli masussa pappainedinna. Tapi namo degaga melo nelli, narekko engka modi nakkatenni, tetta tuli tenna pappainedinna. Makkotiha makkunrai. Makanya perasaannya harus dijaga. Mesti engka di nakkatenni. Tapi upaseng ibu, taroni tuli makkeda tau iya moro wajujunna tuli napake, de namarigaga, narekko leppa mui. Daripada assosso ganti baju, tapi malasa ulu passinga. Paham ya? Iye, Pak, mega makkunrai po. Engka meto tu makkunrai, ye. Depa na baju-baju na madosa. Pak, ko mai pake bajuna nasa makkeda matu tai tolia mana napake. Padahal de nakkeda tau, alena mi makkeda. Makko aga, Bu? Ah, makko. Ah, ini. Aja tasakka, bisa memang. Ah. Dan ingat, berkah rumah tangga, anak-anak yang bagus, itu pasti dididik oleh wanita yang hebat. Iya, iya ko makkunrai masalah, masalah keluarga ya, Pak. Tapi iya ko makkunrai makanja, mabbarakka rumah tangga. Makanja, Pak. Saya tidak pernah kagum ke seorang pejabat. Tidak ada orang yang hebat kecuali siapa yang ada di sampingnya. Iya, ndak ada. Sekamai makkeda Pak Bupati orang hebat, itu pasti pengaruh dari istri. Biar kiai, itu pasti istri. Engka tau, makanya saya mengatakan, setiap masalah yang kita hadapi, beritahu kepada istri, supaya dia yang mendoakan. Karena tiga kali lebih cepat doanya mustajab. Kita bisa buktikan, Pak, apa, bagaimana hebatnya Soeharto. Tapi nanti dia bisa jatuh ketika Ibu Tien wafat. Bagaimana hebatnya Habibie. Tapi ketika Ibu Ainun wafat, selesai. Bagaimana hebatnya Susilo Bambang Yudhoyono, Panglima TNI, dua kali jadi presiden. Tapi ketika Ibu Ainun wafat, Bu Ani wafat, hari ini tidak bisa bangkit. Selalu sempoyongan, ndak tahu mau ke arah mana kehidupan. Kenapa? Karena kehebatan wanita yang ada di sampingnya. Itulah yang menentukan keberkahan langkah seorang suami. Makanya pejabat jangan bangga bahwa saya putu karir seperti ini. Itu karena doa istri. Itu kuncinya. Makanya, ko meloki mitai tau berhasil, itu lihat istrinya. Pasti di situ punya wirid-wirid tertentu. Makanya idi makkunraie tillau doangengngi lakkaita. Doakan. Aja takkeda magi je lakkaiku ya isi najama ya sisala, berarti kuncinya dari kita sebenarnya. Sujud, okko lalenna sujudna sempajangnge, takkai limatta, atau di dalam sujud, jangan angkat tangan, sujud, kemudian memohon kepada Allah. Onrotta macawe ladde ko Puang Allah Ta'ala, minta. Karena memang kita diberikan keistimewaan. Tuh, saya mengatakan tiga kali lebih cepat doanya perempuan diijabah dibanding laki-laki. Iya. Makanya ko matengnga i paddoangetta iterima, sholat ki baru minta. Iya. Jadi makanya bapak-bapak kalau mau berhasil, kasih banyak istrinya. Nah, supaya banyak yang mendoakan. Iya. Mega makkunrai nasa selingkuh lakkaiku, Ustaz, masalah lakkaiku. Ya, sebenarnya kita yang salah. Magi de tillau doang lakkaita. Anak-anak kita doakan. Maka tega paddoangeng lokko wija-wija. Ya kongka anak liwa bettana, bacakan surah Al-Kautsar. Bisa kita bacakan di telapak tangan, nappai werrung, nipatadang okko arona. Itu akan ditenangkan, ko anak-anak pacecereng. Tapi kalau anak-anak makeddo ipodang ada, baca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin, tapalenna limatta okko sara'na, mapella piaro lipala lima, mapella tu kontak itu. Dibaca tiga kali atau tujuh kali baru dilepaskan, supaya anak itu ditenangkan pikirannya. Weddingngi bacakko matinroi, lakkai makkoto. Engka lakkai paccecere dongi. Iya. Nah, tapi engka tu malomo ladde ko aroane, kita bikinkan air panas kalau setiap awal bulan, subuh Jumat awal bulan, bikinkan. Iya, aduk mengikuti arah tawaf, baca inna anzalnahu. Nappa tabacangi inna a'taina, talengi lakkaita nainung. Sisanya kita minum sambil membaca surah Al-Kautsar satu kali. Itu tidak akan, de napacecereng, de to na baine lakkai ku iya tu iamalkan. Apa lagi, Bu? Subuh Jumat, setiap awal bulan, aduk mengikuti arah tawaf. Baca inna anzalnahu. Tennappi wae, nappa takka iyaro paggarunna tabacangi inna a'taina. Nappa taleng lakkaita minungngi, mesti ada kita minum walaupun tiga teguk saja. Sambil membaca surah Al-Kautsar. Degaga tau icaraikan noko lakkainna yang mengamalkan itu. Apa lagi, Budi? Iya, makanya bapak-bapak saya kasih tahu, kalau mau selamat, habiskan kopinya kalau subuh Jumat. Sama selamat. Kemudian, salawat lokko Nabitta, usahakan nih Pak Bu, seimbangkan dengan salam tadi. Jadi tabere sellengi jo Nabitta, nappa takiringeng salawat. Jadi, iya ko to melo kiringengi salawat Nabitta, ikiringi jo bere selleng. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Rasulullah. Itu kiringengi bere selleng Nabitta. Orang yang mau mimpi ketemu Rasulullah itu kirimkan salam. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru, na depa nengka to mannippi siruntu Nabitta, rogi tongeng. Di saya itu cuma dikasih amanah, kasih wasiat, sampaikan ke jamaah. Permintaan beliau itu cuma tiga. Makkeda iya ko melo ite mannippi siruntu Nabitta, ada amalannya itu. Yang pertama, berwudu sebelum tidur di malam Jumat. Ajjenne ko. Wudu sempurna. Pura ko majjenne, illau doang memettono lao ri Puang Allah Ta'ala. Eh Puang, wakkattai jenne'e hanya untuk ketemu dengan kekasihmu Rasulullah. Ala ko pakeang makanja'e mupakei, pada-pada pakeangnge narekko engka orang istimewa yang kau mau jemput. Nappa ko lao liu, kiringengngi bere selleng Nabitta dan kirimkan salam. Kemudian salawat. Ko pura iyaro, illau memetti Nabitta hadir. Iya ko engka tau makkeda de nengka wannipi siruntu Nabitta, mungkin karena kita yang salah, karena tidak pernah memanggil Nabi sebelum tidur. Jangan salahkan Pak Camat kalau tidak hadir, karena mungkin kita tidak undang. Tapi iya ko tundangi matteru, pasti dia akan hadir. Begitu juga Rasulullah. Iya ko meloki matinro na de nengka tolli i Nabitta hadir ku lalenna tinrota, jangan menyesal kalau tidak pernah ketemu. Tapi ketika engkau memanggil Rasulullah, tillaui, "Ya Rasulullah, aku mohon kepadamu. Aku ingin melihat wajahmu walau hanya sekali dalam tidurku." Minta terus itu. Patappulomi wenninna tillau, dia akan datang. Itu kata mursyid kami. Makanya mega tau makkeda kami tidak bisa mimpi karena memang tidak memanggil. Tapi tundanni gare Nabitta setiap mau tidur. Setiap meki matinro ajenneki, kemudian kita memohon kepada Allah, assalawaki, taberengi, kiringangi bere selleng Nabitta, nappa tillau hadir, maka Nabi akan hadir. Nasaba Nabitta mato paui, makkeda, narekko nakiringengnga bere selleng ummakku, pasti ubali bere selleng. Makanya undang dia. Undang Rasulullah. Jadi, iya ko meki matinro, aja na tomi ma HP, ma. Boleh sebenarnya HP, boleh ini, tapi ada waktunya itu kita harus betul-betul fokus. Tapodangi Nabitta mangadu karena Nabi dengarkan. Ko purai baca bere selleng Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ada dua nama rahasia Rasulullah sering-sering sebut. "Assalamu alaika ya Taha, assalamu alaika Yasin." Itu nama rahasia Rasulullah. Taha dengan Yasin itu adalah namanya. Makanya kita sebut salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Itu yang kita sering sebut. Tapi susah kita sebut ketika dia tunggal. Massalawat pi biasa niteppu. Padahal itu adalah dua nama rahasia Rasulullah, Taha dengan Yasin. Tilawir, biar kita minta supaya dia datang. Matanrang matotu narekko narampeki Nabitta maddengngo doccilia tauwe. Rasulullah mengatakan, "Tidak berdengung telinga kanan umatku di dunia, kecuali saya menyebut namanya di hadapan jamaah para malaikat yang mulia." Tasbihnya malaikat sehingga tembus itu ke telinganya. Inatu ampai massalawaki narekko maddengngo doccilia tauwe, aja nitutu. Itu. Karena nurnya Rasulullah terkoneksi, itu cahayana Nabitta de nengka napettu. Masjid ini, Pak, di sini pernah menetes tetesan dari nur Rasulullah melalui air mandinya Rasulullah. Dena terbangun siddi masigi okko siddi kampong narekko de nengka namitti wae diona Nabitta. Itu Nabitta wettunna sebelum meninggal dia minta wasiat. Wasiatnya aga? Mandikan aku dengan air sumur Gars. Cuma orang Pinrang biasa dimandikan dengan air Samsam. Kalau saya jangan air Samsam, sebaiknya pilih air sumur Gars. Ya, kalau ki makkangka dalle, kalau Makkah ke Madinah, datangi sumur Gars, ambil airnya walaupun hanya sebotol Aqua kecil. Bawa pulang ke rumah, wasiatkan ke anak-anak. Ketika kelak aku wafat, ambil air dari ini, kemudian kau campurkan dengan air mandiku. Karena itu sumur tempat diambil air mandi Rasulullah. Itu namanya sumur Gars. Tapi iyaro wae, pabbura to tu, Pak Bu. Ko engka tau atama-tamang dimasuki jin, ndak usah diruqyah. Suro banni minung, namo siteggo. Karena jin akan terbakar ketika air sumur Gars masuk ke dalam tubuhnya. Nah, itu. Cuma jarang tahu orang Indonesia itu jarang. Saya kemarin dikasih tahu bahwa orang Indonesia jarang, Ustaz. Yang banyak itu orang Yaman. Tapi kalau di sumur Gars itu orang antri sampai 3-4 jam baru bisa dapat airnya. Itu. Cuma orang Indonesia jarang ke sana ambil. Iya. Talai, ambil itu, kemudian pakai. Nanti kalau meninggal wasiatkan. Magai, iyaro Nabitta wettunna icemme, wae diona Nabitta itu tidak akan jatuh ke tanah. Setiap disiramkan ke Nabi, air itu berputar naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah Rasulullah wafat, baru tetesan air mandi Rasulullah ikut jatuh. Di mana dia menetes satu tetes, pasti dibangun masjid di situ sebelum dunia kiamat. Iyanatu ampai masigi e terkoneksi langsung sibawa Nabitta. Itu nurnya Rasulullah. Jadi makanya banyak orang tidak tahu itu, Bapak Ibu sekalian. Itu barakka'na makkada pada-pada meko ki boleh massempajang de napada. Lao lalo ki masigi. Itu barakka'na masigi. Ini masjid kita luar biasa. Saya tanya tadi panitia, ternyata mau direnovasi. Sebenarnya sudah cukup luar biasa. Macantik ni masigi. Tapi katanya mau direnovasi untuk di bagian luar. Ya memang toko sumbangan, Pak, harus dikelola. Aja nonro bawang ko bangnge, bahaya tuh. Apa panitia itu ipappe ulunna matu ko tuli monro dui ko bangnge. Iya, apa alena bertanggung jawab. Dia natattamba palanna. Iya. Nangka panitia tuli nataro mi duina ko bangnge, bahaya. Iya. Mestinya ini masjid pakai AC. Iya. Taroi manyameng tau ki laleng masigi, karpet e tapakanjaki, AC we pakanjaki. Supaya lebih manyameng nasedding ko tama masigi daripada monro bolana. Tanggung jawabnya panitia itu. Iya. Dia itu namagampang mancaji panitia e. Iya. Itu penting saya sampaikan. Sebab magai, ya ko masigi kalola makanja, insyaallah mabarakka. Tapi yang mabbere jamaah ko nulle dua saf mi lebih. Iya. Saya rasakan tadi paling tiga sampai si saf ketiga ji bisa orang sholat kalau sholat lima waktu. Itu pun hanya setengah di tengah. Jadi, iyatu masigi e, ko nonrite maroa mabbere jama, pasti masejuk kalau kita masuk. Namo maga pallane saliweng ko tamaki, pasti macekke. Kenapa? Karena itu resonansi dari doa dan doa para malaikat itu nur. Tapi nangka masigi tassipolo saf mi, mapella koto-koto tama. Itu karena tempat orang ibadah di dalamnya tidak banyak. Itu nurnya itu dirasakan. Nah, itu makanya tu yang ketiasa barakka ina tu ampai nasuroki Nabitta massempajang ko bola, sempajang sunna yonroi mangaji supaya matennangi monroi bolata. Makkiro, tapahangi. Diajak kamarae yonroi massempajang. Sempajang sunna, tania sempajang parellu. Ya sempajang parellu e, okki masigi e tajama. Insyaallah, takkuragaiwi berjamaahki. Pa iya tu kanja'na ko to mabbere jama, matanre appalanna. Iya ko to massempajang ceddi dia to ngami pilolonga. Iya ko to mabbere jama matanre supaya megai nilainna ibadata. Makkiro sitongenna. Yang terakhir, ada yang saya wasiatkan. Dari semua yang saya ceramahkan, engka upasangengi. Nasaba iyaro Nabitta pancaran nurnya itu semua tembus. Likulli syai'in min nurin Muhammad. Degaga sewwa-sewwa ko lebo'na tanaewe de napolokko nurna Nabitta. Maka nurnya Rasulullah inilah yang selalu dijaga. Nasaba makkokkoe, Pak e, kalau kita bersalawat itu tembus langsung. Yasengnge nur cahaya. Yasengnge cahaya itu bisa melintas. Makanya itu ko to ma-HP na to mattelepon bisa connect. Weddingngi mappidio call, yang penting irissengngi nomoro'na. Makanya Rasulullah itu untuk koneksikan cukup dengan salawat. Itu bisa hadir. Iyanatu ampai makkedaki, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Itu untuk menghadirkan Rasulullah. Apa iya nur e, Pak e, mitau makhluk e mewe siruntu. Ampai tu Nabitta ko jokkai, pasti engka allu tutu yase'na. Iya nassu Nabitta jokka engka allu tutu, ada awan yang menutupi. Siapa yang ditutupi? Bukan Nabi yang ditutupi, tapi matahari yang dijaga. Nasaba kapang sillempui matanna essoe cahayana siba Nabitta, hancuru'i matanna essoe. Karena nurnya Rasulullah akan menghancurkan matahari. Karena dia diciptakan dari nurun Muhammad. Maka Allah menjaga mataharinya dengan menutupi Rasulullah dengan awan ketika dia berjalan. Nasaba kapang de ditutup, maka matahari akan hancur. Itu nurnya Rasulullah. Maka ini pula lah yang membuat Nabi Musa pingsan, itu juga yang membuat Bukit Tursina itu meletus. Ketika Allah menampakkan nurnya Rasulullah. Maka iyaro nur e terkoneksi sibawa idi, maka insya Allah tenang atitta. Iyanatu ampai tau megae salawa, napigau, nabaca, tenang pappeneddinna. Penutupnya, engka salawa melo walengngi, namanya salawat istighosah. Biasanya salawat istighosah, salawa ipake millau doang. Ibaca akka 33, ko to melo mengillau dalam keadaan susah. Tapi terdesak pi, aja tapake ko de terdesak. Masussa tongeppi, purapi bakkuraga maccenne na de nagaga laleng, ipake niro. Itu namanya salawat istighosah. Ibacai akka 33 ibaca. Insya Allah itu diberikan pertolongan langsung. Salawatnya Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Itu yang dibaca. Apa lagi? Depa. Saya ulang. Jadi bukan Allahumma salli. Itu langsung pakai assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa? Depa. Saya ulang satu kali. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Kemudian dibaca 33, kemudian berdoa. Tapi ko depa gaga wedding bantuki. Tattumpu manenni pakkuragae, baca 33 itu, kemudian minta. Insya Allah itu. Makanya disebut salawat istighosah. Satu kali lagi. Jadi nanti saya ijazahkan langsung. Jadi kalau saya mengatakan hajaztukum, cukup mengatakan qabiltu, kemudian kita baca Fatihah supaya bisa mendapatkan berkah. Saya dapat ini langsung dari salah satu zuriat Rasulullah dan juga adalah zuriat Datuk Kalampayan. Dan salawat ini saya pernah dengar dua kali disampaikan oleh para ulama, waliullah, tapi saya takut mengamalkan karena tidak dapat sanad langsungnya. Beberapa 1-2 bulan yang lalu, saya ketemu dengan salah satu zuriat Rasulullah, kemudian saya minta diijazahkan langsung karena dia mendapatkan ijazah dari Tarim, dari Yaman. Hanya saya minta supaya diijazahkan langsung. Dan alhamdulillah, saya beberapa kali mengamalkan. Dia mengatakan amalkan sampai 7 hari atau 14 hari. Kalau itu berfungsi, kau bisa ajarkan ke yang lain. Tapi kalau tidak, jangan. Alhamdulillah, saya amalkan beberapa hari dan itu ada berkahnya, makanya saya ajarkan di beberapa tempat. Jadi, Bapak Guru Ngetu, silakan kita amalkan. Saya ulang kembali, kemudian saya ijazahkan langsung. Kita, kalau nanti saya mengatakan hajaztukum, langsung mengatakan qabiltu, kemudian baca suratul Fatihah. Tapi suratul Fatihahnya satu napas. Tabacai Fatihah satu napas. Jadi ambil memang napas, baca satu Fatihah, Fatihah satu napas. Itu ijazah Fatihah satu napas itu bisa untuk semua penyakit yang kita alami. Jadi cicemmi baca, nappa iyabberrungeng, nappa ipatadang okkoro, atau dibawa ke tempat penyakit. Itu musalsalah. Kemarin saya dapat ijazah ini juga dari teman-teman di Sidrap itu, di NU, diberikan langsung oleh Buya Ar-Rasyid Hasyim. Padahal saya dulu pernah dapat di dua mursyid tarekat ijazah Fatihah satu napas. Cuma saya butuhkan tiga sampai tiga sanad, sehingga saya minta kemarin di Buya Ar-Rasyid. Dan dia ijazahkan juga itu Fatihah satu napas. Jadi ko engka anakta mapeddi wettang, tabacangi Fatihah siddi nappasa, nappa tawerrung ko pala limatta, nappa tapatadang ko wettanna, tasapu, tabacangi salawat. Itu jadi Fatihah yang jadi obat itu Fatihah satu napas. Ya, siddi nappasa. Ya. Jadi saya baca kembali. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, agisni sari'an bi izzati. Hajaztukum. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Amin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.